kritika. Min, si mi hewtoyii jooni, ko Lagine fow nanata ko feƴƴi kon. Ko Lagine fow mi markay, mi markay innde an nden e nder o histoire, insha Allah summa kaan. Ndu buubuuru ɗoo, ndu Lagine fow huɗi. On no waawi innude goɗɗo ɗoo no ari ɗoo, on haray ko étranger jo, maa ɗun on ɗon ko arɗo. Ɗun ɗoo no fanɗani ɓe to, so on yi'ii mo yewtude ɗoo wonde malla e leyɗe no wujja. Ko hombo waawi arde wujja leydi, darna ɗon haa moƴƴa jes, hara autorité humpitaaki, maa ɗun hara autorité on yi'aali kaydiiji ootiiɗi? Si tawi ko leyɗe wujjaaɗe, si tawi goɗɗo no oosi wujjugol 15 hectares, 10 hectares, maa ɗun no oosi wujjugol hay si ko parcelle gooto, Lagine ɗoo jam waaloo tallo, haray on ɗon men anndaa dey ko honto o tippi. Haray non kadi ko yawre dey. Ɗun ɗon kadi ko en haalindiranan goonga. Ko yawre. Oo mo suti ɗon ɗoo, mo Alla huɗi ɗoo, mo Alla itti fiira e mun ɗoo, himo suusi haalande ɗun leƴƴi luttuɗi ɗin. O ronka maayude ko kaso, maa ɗun ronken yi'ude fure makko on ko yaasi, maa ɗun ɓe ronka haalude bimbi law awa tigi tigi on, goɗɗo nannguno mo haɓɓi paacini haa moƴƴi. Ko parce que haray mo tanƴini ɓayru himo sikki hara majeure partie communauté on, woɓɓe e maɓɓe no woni opposé e laamu ngu, mo profitude de e kumpoy hun ɗon, yaha faale ridiculisugol leñol ngol. Marsata. Marsata. O sonjii fulɓe ɓe meɗen, mais non kadi fulɓe goo kadi no ton, no tawaa e sonjitagol. So wonaa ɗun neɗɗo mo aldaa e laamu, neɗɗo mo alaa soutien, neɗɗo mo tawata fow no dogude. Ɓe o woownoo yahude ko birooji mun ɓen. Mi noddii ɓe fow, enna en gooto gooto, ɓe fow maɓɓe ɓe innii lan, hey, Kolboya, ko ko jokkuɗaa ɗoo, hiɗa mari goonga. Men haalanno mo. Men haalanno mo yo accir nii, men haalanno mo wato waɗu sugu ɗii piiji. Yo waɗu combat makko on, fii no leñol makko ngol jonnindira juuɗe, no ɓuttu waɗira ko maɓɓe ton. Si tawii wonii kadi mo faalaa wi'ude leñol makko ngol, yo ɓe wata ɓe yeeyu leyɗe ɗen, ɗun ɗon fow meɗen woni d'accord. Kono o waawataa wi'ude wonndema Alla kanko himo waawi daranaade goɗɗo fii wata on yeeyu leydi makko ndin, maa ɗun on yeeyɗo leydi makko ndin non, o arta, on yeeyɗo ɗon hara mo jooɗii ɗon, mo wondi e mo yeeyi on, o wullitaaki. O innaali tigi tigi on, miɗo wulliti, jonnitan leydi an ndin. On no jooɗii ɗon, no fanki buɗe, no weldi kadi, hara kadi mo weldi ɲan e mo o yeeyidi on, hiɓe fijudude ɗon, hiɓe jaludude ɗon. On no gasa hay mo o yeeyinoo ɗon, no wallitii mo, no darnitani mo galle makko ɗen haa moƴƴi jes. On alaa wullitagol, on alaa wullitagol. Bandiiru huɗaaɗo, mo Alla itti fiira mun, mo aduna on fow, mo Gineemɓe ɓen fow huɗi, huɗi haa o ɓurti kaanude, haa o wonti deemuuru. On no waawi arde ɗon, onon hulɓina on, ƴetta leyɗe e junngo mon, ronkon maayude ɗon. Fure mon on, men tawa ɗon, au moins fure mon on, maa ɗun men tawa ɗon fure makko on, kanko e groupe makko on. Ɗon si men tawii ɗun ɗon, on yi'ay justice on waɗay. Tant que to hoore no gasa iwaali e nder mun, e on yi'ay no gasa hara buy yawitoto. Mais si ɓe arii mooɓondiree haa moƴƴa jes, si ɓe arii mooɓondiree haa moƴƴa jes, naa pullo tun, naa pullo tun woni soodude leydi Lagine. Est-ce que ko pullo tun soodi ton 10 hectares maa 5 hectares maa ɗun deux parcelles? Naa pullo tun. E kamɓe tigi soosooɓe, no woodi ɗoo woɓɓe e maɓɓe soosooɓe. Ko tawata hara naa ɗoo ɓe njanɗi, maa ɗun hara vraiment ɓe maraa leydi, maa ɗun woɓɓe e maɓɓe hara tigi tigi on no itti mbuuɗi buy, no yehi no soodoyi no gasa terrain wano Lammaɲi, no yehi no soodoyi terrain wano Labe, no yehi no soodoyi terrain wano Maamu. Ko hombo woni wi'ude ɗon tigi tigi on haray ɗin terrainji ɗon, ha? Haray ko maa pullo hetta ɗi. Ɗun marsataa. Haray kadi non no woodi kadi forestierɓe. Maruɓe ɗoo 5 hectares maa 10 hectares. Ko fii honɗun woni o alaa immagol o ara, o inna tigi tigi ɓen forestier ɓe ɗon, hannde kadi yo tigi tigi on mo faalaa yo ɓe jonnutu ɗen leyɗe ɗon. Ko yawre kaa ko honɗun? Ko yawre kaa ko honɗun? Yawre makko nden non, nde tiiɗi haa feƴƴiti. Parce que oɗon anndi ɗoo ko honɗun faamoton. Min mi alaa waɗde oo combat fii yo goɗɗo e mon weltano lan maa ɗun yo yiɗan maa ɗun goɗɗun goo. Naa ɗun. Mais miɗo waɗde oo combat parce que mi tawi injustice on feƴƴiti. E tawde non kadi alaa kadi waawuɗo darnude ɗoo oo neɗɗo huɗaaɗo ɗoo. So wanaa kadi hara ko neɗɗo kadi deesuduɗo, wonuɗo e nder e kan gooto, wonduɗo e makko e nder kan gooto, ko on neɗɗo ɗon tun waawi mo daranaade. Annda tigi tigi on soobee naati. Awa min mi deesidanii mo, mi immike, mi darike, mi daditike. E miɗo anndi non huunde wootere. Miɗo anndi non huunde wootere, défi no wela lan. Défi no wela lan moƴƴa. Annduɓe lan ɓen no anndi lan. Min si défi alaa e huunde, mi tawetaake e mayre. Si tawi tun défi alaa e huunde, mi tawetaake e mayre. Mais miɗo tanƴinii non goonga waawoya e fenaande nden. Si tawi tun wonii ko goonga mi jokki, ko fii no ɓuttu waɗira, mo bee hettira haqqe mum kun Lagine ɗoo, haray yo Alla wonu ballo an. Si tawi non kanko kadi ko goonga o jokki, naa fenaande o jokki, ko goonga. Hiɗen anndi tigi tigi golle makko ko o jokki ɗen, golle ɗe o jokki ɗen, ko golle wonduɗe e haqiiqa, haray kanko kadi yo Alla wonu ballo makko. Miɗo torii on, miɗo torii on, kala wonɗo victime e nduu dubaaru, kala mo nduu dubaaru ngii kulli, ndaaree neɗɗo no Alla ittiri, no Alla huɗiri mo, no anndi si Alla huɗii ma, añii ma façon ngoo no ton, a kaanay hulɓinoɗaa, wonaa kulli. Hara yiiɗo ma woo suusataa ma. Awa ko ɗun woni heɓude o. Ndaaree kaanaru. Himo wayi wa boɓi mo ara ɗoo, mo daroo ɗoo, mo haala ɗoo e innde pullo, maa ɗun mo inna ɗoo wonde malla kanko ko autochtone. Si ko autochtone, haray awa hannde si o wattanaali haqqil, hay e nder chambre ko o waalii ɗon, hewtii ko ɗun ɗon kadi fow soodee, haray neeɓi, hewtii ko o wona janano, hewtii ko o wonta janano ko makko ɗoo. Hewtii ko o wonta janano ko makko ɗoo. E ɗun no metti ɓe. On ɗon sikkude hannde no woodi ɗoo woɓɓe wonɓe Konaakiri ɗoo. Ɗon sikkude haray ko e faale maɓɓe ɓe woniri Konaakiri ɗoo. Naa faale maɓɓe. Mais ko Konaakiri ɗoo woni capital ɗon. Ko Konaakiri ɗoo fow fottata. Ko Konaakiri ɗoo leƴƴi ɗin fow yiidata, parce que ko ɗoo woni capital ɗon. Si an non a ari, an non a ari, a inni wonde malla goɗɗo ko janano, oo ɗoo naa Gineyenjo, oo ɗoo no naatiri ɗoo, yaltiri ɗoo ni. Hay si wanaa Gineyenjo, ko fii honɗun? On anndi yimɓe ɓen ɓe mari haqqille faaɗude. So ndaari wano leyɗe Porto ɗoo, a yahay nokkuure wonaa ɗon tun 20 ans, maa ɗun 15 ans, haray a heɓii nationalité. Hannde kadi haray ɓe considérii ma vraiment ko a citoyenjo maɓɓe. Ko oya mari droit kon, hiɗa mari on droit. An non annditaa gibannde ma finuɗaa, wiiɗaa, fuɗɗiɗaa foofude, gibannde ma heɓaɗaa, ko Lagine ɗoo tun annduɗaa, ko a pullo, o a tawti kadi ko a Gineenjo, ɓii buubuuru, ɓii neɗɗo huɗaaɗo, ɓii mo Alla itti fiira e mum, ɓii yiɗuɗo gere, ɓii faalaaɗo tigi tigi on. Idi ɗoo, on immo inna wonde malla ko on jananɓe, jam waalo tallo. Yimɓe ɓen kadi hara no croise bras, fow no deƴƴi hoore ɗon. Fow no deƴƴi hoore ɗon. Haray ko naafiqiyaagal ɗun ɗon kadi non tawa. E ɓee kadi yimɓe wonɓe wiide ɗoo, wo ko fii honɗun ko nii nii min mi haalani, mi yiltiti, mi anndi ɗun non. Ko on faamaali ko mi faaminta on. Min, gibannde ma neeɓi, gibannde ma neeɓi, miɗo haalande mo. Ɗun fow ko fii no mi heɓira nun laawol. Parce que si ɗa wonde e goɗɗo, o waɗii ko boni, haalan mo. Avertisu mo. Mi avertisiino mo gibannde ma neeɓi koy. Onon ɓe wonɓe sikkude ɗoo, ah, way, ah, ko onon wonnoo ƴawrude jolda. Mi waɗay publication tun, Ɓe addana lan photo makko, hiɗon mari goonga. Mais e nder mum kadi, tigi, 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 ko min wonnoo mo haalande kon ko o jokki ɗon, naa combat non dey. Si tawi woni ko combat politique, je suis d'accord. Si tawi woni ko combat fii élection, je suis d'accord. Mais on combat weccale, yennugol leñol ngol ko o jokki ɗon dey, yo o accu. Mi haalanno mo. Min non mi alaa, mi araali ɗoo kadi fii tawugol ko jonnugol on onon explication. Ko anndingol tun ɓen yimɓe, ɓen won marɓe on philosophie ɗon. Gibanne ma neeɓi lande e o huɗaaɗo, mi haalanno mo. Miɗo haalanno mo, mi inni mo yo o wattu haqqil. Parce que min, ko RPG ɗoo, ko yimɓe ɓen ko ɓe woni ɓe faamaali. Soutien an arano on, soutien an arano on, ko RPG Arc-en-Ciel. RPG Arc-en-Ciel waawataa soutenude ɗii piiji ɗoo, ɗi nduu buubuuru ɗoo woni waɗde ɗoo. E soutien an ɗimmo on kadi, on anndi kanko si tawi woni ko ministre ɓe souteni mo, maa ɗum directeur ɓe souteni mo. Min ko lanɗo leydi on, lanɗo leydi on noomuɓe ɓen ɗon ɓen, noomuɗo ɓen ɗon on. Min ko on non min mi mardi affaire. Min ko on non mardi affaire. Maa ɗum yani wonɓe binde makko, ko ɓen ɗon mardi affaire. Maa ɗum marduɓe contacté makko, ko ɓen ɗon mardi affaire. Mais si tawi woni hara ko soutien woy yimɓe ko tawata wonay ɗoo lebbi ɗiɗi tati hara yiidaali e lan ɗon, yewtidaali e lan ɗon, min ɓen waawataa lan hulɓinde. Ɓen waawataa lan hulɓinde. Donc ko yimɓe ɓen, ko woni ko ɓe anndi ɗum non kadi. Min naa dey, paccale ɗe o mardi ɗen affaire, mi mardi affaire. On wonɗo faaminkinanaade on ɗoo mo yiida e lanɗo leydi. Ko fenaande. Lanɗo leydi on anndaa fii makko. Gooto anndaa fii makko. Anndunooɓe ɓen fii makko fow kadi gaynii mo hulude. Hay gooto alaa mo recevude ko bureau makko. Hay gooto alaa mo recevude e bureau makko. Nii ni kala mo noddi téléphone e nder ɓen cadre ɓe ɗon fow ɓe na on tigi tigi on mi suusataa ma ɓattagol. Fii honɗun? Yimɓe ɓen fow waɗiima kuukuuru. Yimɓe ɓen fow waɗiima kuukuuru. Ko en hittin waɗen golle ɗen ko wontirɗon wo, naa fii affaire politique nii. Accee hakkee de, naa fii affaire politique nii. Ko en jonnindir juuɗe, anndinen mo, Guinée en fow no fota e ndii leydi ɗoo. Gooto ɓuraa gooto ko leydi ɗoo. Mais on memminoto tun. Innon, onon tigiri hiɗon tawaa e jonnugol mo force. Mais mi anndina on non kadi huunde wootere. Si tawi wonii no woodi kadi waawɗo mo dekilotude, no waawɗo mo hersinde, no waawɗo mo yuppude tuuba mban, ko menen. Woɓɓe neeɓiino waɗde publication ji. Mais le fait ko opposition wonɗon, maa ɗum hiɗon wondi e UFDG, maa ɗum hiɗon woni ko société civile, est-ce que ɗum waɗiino impact? Waɗaali impact. Mais ɗoo on yi'i kanko tigi ɗoo maapike. Haalaaji makko ɗin fuɗɗike changude. Haalaaji makko ɗin fuɗɗike changude few. Ɗon anndi ko fii on? Ko parce que o ndaari o tawi woodii oosuɗo ƴettuɗo disposition wonuɗo e nder kan gooto ko woni ɗon. On ɗon ari dekilotii mo ko Facebook ɗoo. O fuɗɗike changude haalaaji makko ɗin. Onon on neeɓiino waɗde changeali. Mais ɓayru tun min mi oosi, mi lansi balorre nden. Mi lansi balorre nden parce que o sikkaano. Mais non min mi avertisuno mo de. No mettalan ko tawata kon miɗo yi'a ndu buubuuru ɗoo neɗɗo hay mo a huccinta a fewtinta. Hein? Mo a huccinta a fewtinta. No ara ɗoo yawoo ɗoo leñol. Et puis, so gayni fii hulɓingol on, onon kadi sikkon ko laamu ngun, maa ɗum RPG no tawaa e mun. RPG tawaaka e mun. Professeur Alpha Condé anndaa fii mun. O waawataa non kadi, ha? O waawataa non kadi tunninde RPG e professeur Alpha Condé e nder o combat makko ɗoo. Yimɓe ɓen ko mbuuɗi maɓɓe laaɓuɗi ɓe woni ittude, ɓe yaha ɓe sooda, Ɓe sooda teerenji. E goɗɗo kadi suusataa soodude teeren hara o maraa kaydi. Goɗɗo kadi waawataa darnude hara kadi autorité on anndaa himo darnude. Ɗum waawataa marsude. Marsataa. Donc ko ɗum waɗi min oo disposition mo mi ƴetti ɗoo, mi haalanii ɗimmooɓe am buy, mi haalanii lamɓe am buy. Si mi hewtitii, si mi hewtitii, parce que ɗum ɗoo fow, ha? So ɗum ɗoo fow to ko haalanii. Il faut lier l'acte à la parole. Si mi hewtii, ko ko mi woni waɗde ɗoo fow, ko ko mi woni waɗde ɗoo fow, si mi hewtii on yi'ay ko ko justice on senndata men. Justice on senndata en e makko. Justice on waɗata haa o ɓuttinana leƴƴi ɗin Lagine ɗoo. Naa pullo tun de, parce que so yii hannde mo e hoore pullo, so gayndi e fulɓe ɓen, o artoyay kadi, o yanana maninkaaɓe ɓen. Mais fii kala ɓen ɗon o suustaago, yee, ɓen non. So yananii ɗoo maninkaajo, ɓe naadindiray mo. So yananii ɗoo maninkaajo, ɓe naadindiray mo. Ɓe on yi'ay ko fuure makko on waalotoo ko leydi. Fuure makko on. On sikkude mo feeti o feeta. Ko anndingol on o feeta. No gasa si gaynoyii ɗon kadi, o aranoya jaakankeeɓe ɓen. Hannde, Lagine ɗoo, Lagine ɗoo, sa hewtii ɗoo, wano par exemple, Ratoma, sa ƴettii Ratoma, ɓe innay, ok, ko communauté haali pulaar on ɓuri ɗuuɗude ton. Mais sa ƴettii non kadi commune Mato ton, hein, ko communauté, comment dirais-je, Manden, hein, ɓuri ɗuuɗude ton. Ko fii honɗun awa o alaa dénoncude ɓen non? Ɓe, ka ɓen non kadi haray ɓe maraa mbuuɗi. Déjà nan so nanii marɗo mbuuɗi, soodoowo teeren, ko marɗo mbuuɗi. Marɗo mbuuɗi non ko hombo woni on? Ko marɗo laamu. Ko marɗo laamu mari mbuuɗi. Ko fii honɗun o alaa yaltude ɗoo o waɗa ɓen non, o inna les Malinkés sont des arrivistes. Ou bien, comment dirais-je, les Soussous sont des arrivistes. Ou bien les forestiers sont des arrivistes. Ou bien les Diakankés sont des arrivistes. Pourquoi toujours la même ethnie? Hein? C'est parce qu'on te laisse faire. Awa, cette fois-ci, mon frère, c'est terminé. A naa a justice, wanaa a ministre, wanaa a DG. Un simple poltron comme toi, tu peux empêcher les Peuls d'acheter des terrains en Guinée ici. Awa ko on jonnindir juuɗe. O neɗɗo ɗoo ko mo Alla yiɗaa yarlaaki. O neɗɗo ɗoo ko mo Allahu lanɗo itti fiira e makko. Ko yawre o woni waɗirde piiji ɗi. Mais il a fallu ko min yo mi immo. Parce que min mo anndi, min ko woni ɓeekaade e hoore fulɓe ɓen ko min ɗum marsata e hoore an goy. Ɗum marsata hoore. Kanko si tawi woni ko directeur jo mardi affaire, min ko lanɗo leydi on min mi mardi affaire. Soutien an arano on ko leydi ɗoo, ko lanɗo leydi on. Si feƴƴii lanɗo leydi on, RPG Arc-en-Ciel, ko ɓen non mi mari soutien. E miɗo anndi non kadi huunde wootere. Cadre ɓe RPG ɓen fow, maa ɗum militant ɓe RPG ɓen fow, senndindirɓe hiirii weetii ɓen fow, fow no innude tigi tigi en sen wattanaali haqqil kun paykun kun suti ɗon ɗoo. Kun paykun kun geray haa guerre waɗa ko leydi ɗoo. Fii non wata guerre waɗu, alerten justice on, fii yo ɓe ñaawu mo, ɓe kondana mo. Fii yo ɓe ñaawu mo, ɓe kondana mo. Mais fow no jooɗii no croise bras. Ministre Bantama en, Mouctar Diallo en, ministre Ba Ousmane en, e tel, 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 Bigok Bari en, hein? Ɓe ɗon fow ko fulɓe, kono ɓe wondi e laamu ngu. Awa désormais, ɓayru ko korun an, beɗun an, korun an, beɗun an, ko ɗun on, ndu buubuuru ɗoo faalaa hollude. Min si mi hewtoyi, si mi hewtoyi, on yi'ay. E mi yahay ko birooji maɓɓe ɓe fow, mi alerta ɓe. Ko oo huɗaaɗo woni waɗde fulɓe ɓen kon, mi ndaara idéologie maɓɓe, si tawi kamɓe kadi ɗun ɗon welay ɓe. Si tawi no woniino ko leƴƴi ɗin fow Lagine ɗoo wonnoo waɗde ɗun, min mi fankayno buuɗe, min nayno ɓayru ko problème commun. Awa tigi tigi on, en deƴƴanay mo. Ɓayru ko Gineemɓe ɓen fow woni waɗde, si tawi welii Gineemɓe ɓen fow, deƴƴanen mo, selen mo, o waɗa ko o faala. Mais arugol tun, tukkoo leñol gootol, inna oya no soodi terrain, maa ɗun a tigi tigi on, ɓe immoo ɗon anndi kadi ko ɓe waɗata. Ko ɓe immo ɓe yaha ko terrain ɗon. Ɓe daroo, ɓe yaha ɓe konkana oo tigi, o uddita baafal ngal. Ɓe uddita baafal ngal, ɓe ara ɓe lanndoo mo. Ɓe inna, "Ndii leydi ɗoo goy men faalaa ndi hettude." E mone. Ɓe inna tigi tigi on ko sooduɗaa ɗoo no ɗuuɗi. En faalaa yaa ɗuytu. E mone. Ko a justice. Ko ɗon min si ɓe feeti haa feeti. Si ɓe feeti haa ɓe feeti. Hara ko sugu an min ɓe tawaynoo ɗon. Ko furee on waalotonoo, furee an on waalotonoo ɗon. Maa furee goɗɗo e maɓɓe waalotonoo ɗon. Gine on fow non humpitoo ɗum ɗon. Justice waɗe, mo bee hetta goonga mun kan. Mo bee hetta goonga mun kan. Ha? Yimɓe fussaaqiiɓe. Yimɓe fussaaqiiɓe sugu ɓee. Wo hiɓe sutana. Hay gooto sutanaaɓe. Hay gooto sutanaaɓe. Wata gooto ɲakkin Premier ministre on. Premier ministre on sutanaa ndu buubuuru. Premier ministre on sutanaa o huɗaaɗo. Baydi Aribo sutanaa ndu buubuuru. Baydi Aribo sutanaa o huɗaaɗo. Ha? Ko neene makko e baabe makko woni ɓe arriviste ɓe. Sa ndaari ɲan sugu koy, sugu o neɗɗo wonɗo wottude ɗo ko wotti wo hoore leɲol ngol. So ndaari hay parcelle ɗiɗi o maraa Konaakiri. Maa ɗum hay habbe ɲan, on anndi, yehe ndaaron, yi'on moƴƴa ko o waalotoo ɗon, ko chambre makko e salon makko on, ɗon anndi plafondji ɗin ko honɗum waɗa? Plafondji makko ɗin ko saakuuji waɗa, saakuuji, saakuuji maaro. Desina haa moƴƴa, jes ko ɗum woni ko salon makko e ko chambre makko. Mo haara neɗɗo weelaaɗo, neɗɗo mo maraa hay ko waaloo, on no waawi defandude leɲol? Yehe ndaaron yi'on ko o waalotoo ɗo. Awa haray ko ɗum tun marnoo ko mi haalana on hannde. Haray ko on wattan haqqil, ko on ɓurtu kadi wonde engagé. Si tawi, ha? Si tawi tun woni ko mbuuɗi ittete fii no o ittire e o société, on est prêt. Si tawi woni kadi ko relation ittete fii no o wonira ko kaso, o wonira ko kaso, o annda place makko on ko kaso, haray ɗum ɗon kadi yo on anndu no woodi. Haray tun ko manki tun kadi ko jonnindirgol juuɗe ɗen. Ko lutti kon no woodi. Haray ko ɗum non marnoo ko mi haala hannde kadi. Haray on accay hakke, on weltanaama buy, watton hulu gooto, watton jaɓu gooto. Yawoo on e nder on sansu ɗon. Mo arii yawike Sellu Dalen, na pullo o yawi dey. Ɗum ɗon kadi yo won ko annduɗon. Mo arii yenni Sellu Dalen, na pullo o yenni dey. Ɗum ɗon kadi yo won ko annduɗon. Mo arii non kadi kritiki ma ɗum yenni UFDG, ma militantjo UFDG. Haray tigi tigi on kadi yo won ko annduɗon, na fulɓe ɓen fow o tigi yenni. Na fulɓe ɓen fow o tigi yenni. Mais ɗum ɗo men ndaari, men tawi, o tigi ndaari tawi ko pullo o faalaa yawagol. O sikkude non haray, min hara miɗo hersiri leɲol an. Min hay sa yii lan e 2 heures, ma ɗum e 3 heures, ma hara parñite no woodi, courant alaa. A memay lan tun annda ko mi iwdi pullo. E kadi miɗo weltori kadi iwdi an ndi. Gooto yawataa ko iwdi an ndi. E min mi jooɗo mi fankana mo. E kadi ko yimɓe ɓen yejjiti kadi. Voilà, mi annditi on précision ɗon kadi. Hannde ko faamoton e Pular ɓe innay goɗɗo, hay woɓɓe buy no inna ɗo mi yenni leɲol ngol, ma ɗum manki respect leɲol ngol. C'est archi faux. Mais non kadi mi anndina on, hay si tawi no woni ɗum ɗon ko goonga. Min, awa, par exemple, ɓayri ko mi pullo, si mi yenni pullo, cela veut dire que hay min miɗo tawa e nder yennoore nde, n'est-ce pas? Parce que ko mi pullo. Neene an ko pullo, baaben an ko pullo. Haray cela veut dire que mi yenni min tigiri hoore an e mawɓe an ɓen, ne? Mais mi jaɓantaa non min, awa, min yo mi yennu mawɓe an ɓen, mi yenna leɲol an ngol. Goɗɗo goo kadi immoo ara yenna leɲol an ngol, jam waalo tallo, marsataa. Yo ɓe accu tun, awa min tun jooni, awa min mi yenna leɲol an ngol. Yo ɓe accu, awa jooni min tun min mi manka respect e leɲol an ngol. Kono si tawi buubuuru ndu tawaaka ko leɲol an, ndu immike, ndu arii, ndu inni, ndu mankay respect leɲol an ngol. Et puis o yejjita kadi ko réseaux sociaux ji ɗo, ko réseaux sociaux ji ɗo. Ko fuɗɗi o affaire direct, ma ɗum o affaire communication. Ko menen. Ko menen. Ko menen inni wayi tigi tigi on ɗum ɗoo ko nii. Ɗum ɗoo ko nii. E meɗen woni puissant ko réseaux sociaux ji ɗoo. Meɗen suiva ko réseaux sociaux ji ɗoo. Meɗen teddina ko réseaux sociaux ji ɗoo. Neɗɗo mo walanaa wonanaa araya oo ɗoo leñol amen ngo ko réseaux sociaux ji ɗoo. Men ronkay immagol daroo daditoo. Ah, moodi. Kori accee. Ayen yawondir haa feƴƴita. Ko respect tun lanndondirɗen. Viven no vivirtee non, no moƴƴiri non. Ko ɗum lanndiɗen.